chạy đi lại vậy ấp lên nó có quăng lại bờ tại đang bùa này thì đưa mau mát trực thì được xíu một bộ. เสือบัวมานอนเลยเรื่องนี้ตาบัตรดับเลยมาสกาเตียนลงจ่าวายสกาเตียนเมื่อเป็นพ่อโยมประสัยกรุ๊ปนี้ให้ตรงเธอสุดใดกรุ๊ปดอลลงจ่าในกรุ๊ปบอลนิมนต์โจมเมื่อพ่อ มันอะไรในใจเรื่องกาบูมันติดบูสามนี้รู้เนื้อวัดวัดสมเราเนี่ยวัดของบริษัทไอ้นั่งหนึ่งถือกาบูให้บุกเอาเนี่ยสลบประมาณเจียดับใบเนี่ยดับบุญสายนั่งดับบุญเนี่ยเขาเนี่ยสลบไปโจบบุกดับไปยัง ยังกันนะจองดีเจเรื่องกาบูนึงคลักคลักเอาอยู่บานสนับให้นึงลงจ้าได้เนี่ยทรมบุกเกะนะให้เนี่ยทรมบุกลงไหนบานสนับการยังกันนะบุกเจสามเหมือนนี้ปิมุนอดบานดังไอ้ตรงอ้อลางเตลือไปเฮีย เรียนจบแต่โยมมาได้ที่บ่บ้านแต่ยังทำเมื่อไงองตุกนี่คือเรียนจานเป็ดมันดังจะลายบานจบอ่อนเต้แต่จองใจเรื่องจองใจเรื่องกาบูแต่โยมอายุมันสั้นปีปีดำกาได้ครูนายบูนั้งอดบันดังไอ้ตั้งอ่อนลายตะลือไปเฮียนั้งก็จับเปียจะพอเอาจะเติมตัวเตยยังเต้าเอาเดี๋ยวไปเติมคุยโซ สานะกลุ่มเนาะปวดแทงสานางกระชามิเนาะน้องก็ท่าบานจะบ้ากรวนเราไปวิธีโซนมวยเตะขาทำแม่กรอนตั้งเวรมันบานดังไอ้ทาเกนโซบายบายบานเตรียมนะเราไปน้องไปจับประกอบไปทำหอยการน้องอาจารย์เนี่ยโซนน้องไปโขบองได้ดาวตัวอ้อยสั่นแล้วลูกโซนปวดทมสารนมกระชามิโคลนไอ้ก็เจ็บชงอะไรไม่ใช่ปวดทมไม่ใช่นี่ปลายปลาย มันเลือกอาเยิงโซดปวดแถมนะเกษตรปอดาสุหนึ่งเตาจึงเทาไอ้เกี่ยมเสียงยาครีกไปเลยไปตรวจได้ไปเลยอาโซเมาเดี๋ยวนั้นบีบบกเมียนในทาตัวโซเมานั้งเวียนเหมือนเมียนใส่ยาใส่เตไปตรวจอ่านจมูกอาโซเทาเนี่ยอาโซเทาเนี่ยจึงเทาเนี่ยบอกแกอ่านตรวจแกอ่านปวดแถมปวดแถม เราไปให้จิตลูกมันดังไอ้ตามมือกระทะลวดดังลูกใบมันเรียนได้ลูกอ่านปวดทุ่มเนี่ยเท่ามองทุ่มมันนึกขึ้นมาเป็นน้องปวดทองเป็นน้องแกอ่านปวดทองไอ้ในการปวดทองไหมกระนั้นเราไปไอ้นู้นทะเลาะอ่านปวดแถมเลยกระทานยังเราไปตื่นลืออาจารย์ก่อนเอายังไอ้กระทะลูกใจเชี่ยมก็เลยอย่างปวดทุ่มปวดทุ่มสารนุ่มทองมุมสารนุ่มเขาจะได้ชงอชงอละอะไรเนี่ยจะได้รุมเกลียดหายที่บุกการเตะ ปั้นตอนดังการประทายอย่างไม่ใช่กรณ์สองสายสองสายโลดมาบานเรียนโสดน้องสำนักทว่าเป็นได้บางเท้าอาญาเจย์บาร์ได้โสดเข้าบาร์ได้ปั้นกับมันเอ่ยได้บานโสดปวดแทงสนางกระชามีนั่งไปเลื่อมมาจวนรวยเอาใบดองรวยเอาอย่างนั้นนี่ไงนั่งเรียงพลายที่นายโยมใจไปเรื่องวินัยบอลโลกโปรไซน์นั่งบุกโกนใจบอลบอลไรนี่นายวันนี้ดับบุญอ่องดับไปยังใจเรื่องวินัยเอาดีโกนมันสนับพายจะโยมตาเบิบโยเลยโยม นะมวยตะบอลองตุกพองตะไลตะบอกใจตะไปสลับอยู่เลยมาจองใจเปลืองกาบูติดยึดขังดามถักลุ่นมดเนี่ยวิธีบูนเนี่ยยังมาดังไอ้เด็กดักจะมองไปเจอตามกิจสนาบูนึกไม่เวียนดังไอ้ดับไปขังกราวขังกราวมาบัดดังทำไปอย่างไปยังกันนะเจ้ บานเจริญกุลปีไปองโจสดาไปในใจไปเรื่องกาบูนบอสามันเดนคลายคลายสนับสำหรับสามันเดบ่าวเตอร์กาบูเขาเนี่ยสลบกันยุ
อายุกล่าวมาเผยเนี่ยได้เนี่ยได้มันอายุมันโดนมาเผยเตะบัวนึกหาถ้าบัวสามเลยมาจับปีมาเผยลาอังเตอร์นึงบัวอายุนักบัวที่ปีโคกับบ้านสามเลยกับบ้านแต่ถ้าเบอร์อายุกล่าวมาเผยชนามเตะกับบัวน้องคือสามเลยกับบัวสามเลยบาจุปีมาเผยเตะนึกอายุนักบัวที่ปีโคกับพึกพิศาคมาเยอะไหมกับบัวสามเลยประกอบได้องใบการบูชาเนตัวตะกรุบองใบและคันใบเมนกรอนท้ายืงชีวิตจิตตุกเมียนบาดเมียนจิตปอให้ตะบูมองอับยังไงไปเอาตะตัวเลยนานาบุยปลอมเตยจังจังหายไปติดอันยีเรื่องตะเพลจัตตมิยานได้ยมกรมในยีแบบกายโยบอยยืงไทยธรรมนาจัตนาบูแต่เหนื่อยนายกามบูห้อยมันจะบาดเจริญเยริยัยเตยเปียดจิตปอตัวอันยังไงไปเอาจิตมโนมีระเบียบยังคงเกิดไอ้ดอกบันดังยมเกิดเรื่องกลางเงียธรรมดาเราเสียลุยกะยังตกใจวีเนี่ยโจมน้องกรมคนเกยทงทงก็เป็นเมียระเบียบได้กินเมียนกะเตกาเมียนกรอบคันเมียนใส่นาบุญปิงตะขนองโจตะขนองน้องเมียนขบวนเมียนฉบับยังตลอดจุอะไรก็เอาจุตลอดใจตัวทรัพย์ก็เอาเยยกลายกลางเงียคลาเกย์มันเอาเมียนเนี่ยตะเดาบุคางกลางได้ขาดฉบับบอกเกย์สมัยดากางเงียเราลุยจำชีวิตไม่ก็เมียนฉบับตลอดจะบ่ายในยีตื่นไว้นึกน้องสำนักระบบปุ่นหรือไงมันมีฉบับตลอดแมนกรอนจัดเหนื่อยนายตะบานต่อสกอร์ฉบับนั่นสินยายเยิ้มยีเรื่องพลอยจัดเซนในยมยายเยิ้มในการยายเยิ้มยีบริชัยท่านบุญพลอยจัดอย่างไม่นักเซนปัญการโจบุญน้องสำนักปุ่นเติมเบียนฉบับตลอดแมนเธอตามปุ่นจัดเองตามมาในบัวบ้านเติมประกอบด้วยองใบตีมุ้ยเกสะมาโซเอาหาราเป็ดปลาหรืออะไรสักติเกษะมาโซอวาราเปตวานังปิทาเกษะปลายทาซอมาโซปลายทาปุกหมอดแม่รุมได้จีหลายนังโยมกูดังพลาเตอร์กูโยมพลานังกอดก็จะนับอาเรื่องจึงอ่อนลงเด็กคนเหม่งเก่ารุมได้ไม่หายเนี่ยบุญมาไอ้กอดบังเรียนมองจังดับไปยังกอดได้จึงอ่อนตุ้งลงจังกอดใจนะหรือจะกอดทานลงซ้อมจิตโลกไอ้นาบองเกษะมาโซเกษะนั่นคือซ้อนเนี่ยวิมันประบาดสลายไปนะแต่เป็นมาโซคือปุกหมอดหางเรือนครับก็จะทำมาโซจำในรูปได้ไหมเนี่ยองจ้าตระเจริญนักได้นะมาโยมจะจงอ๋อลิขุนเป็นเก่าลงได้ติดไม่หนักบูหรือไอ้หนึ่งของบูปนาปนเองเกย์ได้สาวเกย์จงอ๋อจังเพย์ได้ติดไม่หนักบูต้องไปยานาตุกรุมได้ยังหนักบูเองจังไม่นั่นนะสมัยเปรียตุกรุมได้จงอ๋อเก่าตัวยืนนี่ตีปนเป็นสมัยเกย์เก่าเท้ายืนมันเก่าไปตัวเชี่ยเข่าตัวไตยังได้โก้เข่าก็เข่าคลายยังเกยปันสมัยประเดี๋ยวก็เมียนนาเก่าอย่างสมัยยืงนี่เมียนปัญหาต้องนำในเก่ามีเรื่องราวบวชเรื่องเก่าต่อไปนานาบุญมันเก่าต้องไปคลายในนั้นสลอกในนั้นสลอกก่อนดังก่อนเจ้าลงเนี่ยบุญจังตุรุปในจังโยมเราก่อนเคยสอนเรื่องเวงติดปุกหมอดเรื่องเวงติดรวมในติ้งก่อนมันส่วนน้อมซะเนี่ยก่อนอากัดลองกระทำเนี่ยบุญจังจนการเธอไลฟ์วิดีโอยังอาจจะโฟยังวิ่งกล้องราวยังกล้องทางนี้เราไปโจกล้องราวไปลดทางนี้ก็ทางเราในกล้องอยู่ว่าโคตรได้บ้านได้เนี่ยสุดหรอกลดตะกอดใจให้ใจบานไปตีมุ้ยเกษะมาโซตะเกาสอกให้น้องปุ๊บหมดเกาคือเกาอ้อกับอ้อยซอลมาตะไซประสันบาซอลทำมาตะไซลงจ้ะซอลทำมาตะไซกุศัยมาตะไซเม้นมาตะไซนั่งเมียนปอบไว้ปีถนอบนี่ปอบไว้เนี่ยปอบไว้ตรำปีถนอบนั่งโอเคแต่เบอร์เลือปีถนอบเต้เหมือนบานเราสอโลก็ยังเบอร์ตกเต้ยังเบอร์ตกเต้เบอร์ตกเต้ตามวินัยได้ปอบพูดอนุญาตนั่งไอตุกบานตรำปีถนอบได้มายางเต้มนุษย์สมัยนุ่งเรียงทงทงพอเมียทงทงสอปอบไว้ปีถนอบได้นี่มือเต้เป็นเหมือนบานเวส่องกระบาลมาดอยยืนกันแล้วปีปุ๊บไปปีถนอมใดนี่เนี่ยตรอกเจเป็นผูกยังมันจะโลกเก่าละใครมาโดนนะอยากเลาะมือปีปัญหาบ่าวเมียนกะระในอยากเก่งนามมวยแต่มันตอนบานเก่าเต้ก็มาเอาแต่เรื่องปีถนอมนู่นมันเขาจะบับเรียดทียมยุ่นเลยก็มาโยมดังเรื่องคลาเตอร์โยมมาเอาจะแต่ทางเรื่องโลกตัวโลกอัตโนมัติบ่าวบ่าวสันเชียนเนี่ยนั่งเก่าอ่อนเลงห้อยเก่าปีเตะได้นานาเก่าเอาก็ได้บอกเก่าวัดก็ได้เก่าไปเตะก็ได้หรือถ้าสอนน้องเก่าให้ดอกให้บรรทอนมันปีถนอมก็ได้ก็บานได้โอเคก็เอาแต่สอนเวรเลือกปีถนอม
hay bơ lơ tham ta sai ở bạn tiệt cao nâng sao bơ sao tham ta sai cũng bạn này trừ đó đằng lại nâng luôn chẳng à cái lại bị tha kê kê sẵn đấy na cái nào bây giờ là mất lại nâng sợ nâng trừ cao ở cổ máu sao mùi tơ sai đại với anh lưu pi thân nọ bữa tới chiêng pi thân nọ cao mau bị na cái đó cao luôn ai cái đó na cao cái đó cao ngay tục môn cái đó tục môn mà tất cái đó sợ mình về tới nước bạn ok rồi lẹ hàn cả cao có sợ ai bụng mọt nó vừa chẳng này nâng tìm mùi mình chẳng bạch tờ cao vọt thì tê cao với na cái đó chẳng bị cục mọ buộc mọ buộc cục cái cao này mày này đừng cục nó cao này này lô xong về người nai tới cho anh bố anh chính tụi mình mà đó các ba nó là mồm rồi mình chẳng bạch cao tiết đi ai thơi chắc bàn tiết đó là bê ong tì phí Kasayachatana Adachatetva Kasayachatana Adachatetva Vì nâng miền này thầm bách miền này thá Phật cốt xâm phút chì vò A xâm phút chì vò đời dương trời tự bốn ít nâ Dương râu luôn ai nhờ đau Lô của kênh cả đau nhà na ao cả đau Đạch khá trời tự dấu xâm phút chì vò nâng ạ tôi của cô lão đại ông bà chia nâng rằng hãy ông bà chia nâng ao tự lọt một mình tôi tàn chẳng mình dương bẹp bị tiệt tới mình dương cơ đồ vô tôi lên bị chân ngay tới bàn đạch hạt tôi đọc chân hết ao ông bà chia nâng của cô lão giả thầm mấy cái buồn biến con của bạn vô nhôm tích bệnh về chân ngay và nâng chê nhôm đăng thà để côn đăng thà tôi sẽ bốt nâng chia bao dương cả đời ông bà chia ao cả đời lô ông na chui cả đời tinh mò phí na cả đời rô mấy cả đời đạch hạt luôn là tê sân tử, bị ai sân, bị ai sân đó, châu được nóng. Vì thế, của cô là ai ốp chìa, ai là bọn nó tự đầy lô khói, lô ao của mình đạch hát ra thành chẳng. Nâng chỉ buồn, hãy xô ta hát đấy mà thơ chứ không phải chạy, để cho hát đấy mà chạy bánh dụ đủ nhiên để nhanh nữa. Một mình cùng mình cơ đồ bị tiền bóng tới bữa chạy xa ra chạy. Thở đề, trời thơ bạp nâng đầm bay ai nẹ bố tầng lái đó ngạ. Dù lạc luôn ai nâng chọc hế đẹp đại ốp chìa, miền cổ mẹ chà. Nhưng cái này ai nó chụp lại kì của nhạc lắc là mưa côn đại và sẵn bằng cách cả buồn mà tiện tông đợi cụ chia cha sóc bố hóa người nào dây bàm không dây anh là trai ta anh chắc hả bà này nhưng này ai nó trai chụp lại chôn ở tây về nạc luôn ai trong thời tạm cơ chất miền đại tây chỉ nhạc cổ bị lửa miền đại tây nó chỉ là cha chỉ ụ bà chia chẳng trai ta thì tôi thường bốt bị kê đảm bày đăng thật lại nâng phải đăng thật luôn ai chụp lại kì bỏ ớt kế bán bù dê trụ sử dụng dê nhạc bảo tu chi là bọc này anh cái đó cơ đồ mọc bị tiết vẹn mọc bị tiết ớt bán đấy trời dâu tụi bố đầy lô nhôm chám và nhôm lạc đăng lại cái lô châu mư lô bù nhắn chui bạp chứ thì mua khó sọ thì chẳng ai là nà cao ra cao bê nà cái đó thì bây miên sắp bốt hói bởi cô lai ô bà chía trời mưa lại nữa cứ lô cái này lô nè bố nè hói ai lô nè ai mà vinh lúc này ai nâng sao nè bố kê nè bởi lê lơ mà đến mà dấu một bàn tiệm trở đăng thá về đây luôn anh của cô sử dụng chỉ bố nâng ai còn xe rồi nè bố nít nè trở bằng quạp nè nâng ai thực liệt luôn anh ở đây bằng quạp dây ta ở đây bằng quạp lột na ở đây nâng ai chuối thực liệt với ai bằng quạp kê nâng nè nà mùi đến nơi các bài nâng ao kê chui sợi bẹ ao luôn ai nâng chui sợi ao con xe nâng có bán mẹ bố nữa ao là na mùi chui sợi ao cả bán dây cả đôi ta cả đôi phu cả đôi mình cả đôi na cả đôi ao ta tranh vì mọi đồ của chia nó phải qua rước mình phải qua bách thơ luôn này mà anh nó bán ok tiền và sân bay nó mau bây giờ ngay sợi bẹ ai luôn ai luôn ai bán này lại nữa trời thương giặt mày nên chỉ có buồn trời ta thương chẳng ai rước mua hạt ai hạt hoa ai nâng việc bảo bạn làm nhôm tình vậy dân chẳng nằm lại nâng đi con chỉ sẽ lục đầy chỗ sẽ đáp nâng đi con sẽ đáp mười lần thứ mình bảo bạn thế còn là chỗ tới ao ủ chia rồng chạm ủ chia nâng sợi áo thì đứa quạp là nà mùi tới chạm dừng sợi hàm sợi bẹt luôn ai hàm che chỉ ủ chia sôm cá nó nhạt bị lục mà thằng trong cái na chui sợi bẹt ao ban ót vừa thả ban nâng ok hai sợi ao từ rồng từ nâng cạch tì pì cạch tì pì đặc biệt cạch tì bay sầm khán là cái này nâng mai dừng chiếc cầu đồng cha chạm cất mưa ca ao sanh cùng đó về tỷ bấy
สารณะเตียนนางกาอิสารณะคมกาอิสารณะคมนั่นคือโซดแทงสนางกชามิทอมแมงสนางกชามิสังแทงสนางกชามินี่ใบดองปดแทงทอมแมงสนางกชามิทอมแมงสนางกชามิสังแทงสนางกชามิตุตยามเปตตยามเปอันนั้นหมู่เวียมูเวียอะไรนั่นการโซ่แบบเวียแบบนั้นนั่นเตาโซ่ไอเตาอักระเตาทามเศรษฐาธนัดนักหัดวิบุตรเตาโซ่ไล่หน่อยเตาเศรษฐาดังเศรษฐาธนัดดังธนัดดุจปุ่ยดังปุ่ยดับไปแทงธนัดเตาตั้งดังตั้งแทงปดแทงสารนังกจฮามิเตาเรียนไล่นั่นแมนโซ่เลยเลยปดแทงสารนังกจฮามิจังอับบานติดแมนโซ่ดีใจตาปดแทงทอมแมงไอ้ยังอับแมนยังไอ้อับแมนตึกทู่ทู่ยังไงเตาโซ่เลยเตาอักระทานไปปดแทงสารนังกจฮามิเตาโซ่แบบนั้นเตาเรียนก็คนเตาเรียนเนี่ยได้เนี่ยได้โจบุ้งนะเตาเรียนอุปเชียนอับบุ้งก็เตาใจได้อย่างปีคางนั่งเตาโซดอยเป็นไงนั่งเรียงเรียงคลุนเรียงเรียงคลุนโซดใบจอบมันอายุรุมเล้ามันอายตลับตะลันปะปดมุนหายปะทัวปะตัวหายปะซองมันอายทับปดหายปะซองปะซองหายปะทัวหรือทับปะทัวมุนมุนประมาณเด็ดโซดแต่มวยเจ้าปีเด็ดประมาณเด็ดเตามวยปีใบตาลำดำนั่งหายเตาตั้งใบนั่งนั่งมุกมวยเวียนั่งจ้ะประสาทบาโซปนังบานให้บุหลาไงตาโซปนังบานบุหลาไงลุงจัดเลยจ้ะมั้งที่ไปเซนเนี่ยโจสดาบได้เชียได้กุนเอาไอแต่อุปเชียธาตุเก่าเนนเก่าใส่เนี่ยเมย์เนี่ยธาตุจังได้นั่งหลาให้สายใจอ้อยปนังไงโลกอนุญาตวิธีมวยเตี๋ยประสาทบากาโซแบบมันเนี่ยกาถัดแบบนึกฮีตันตะจำใจถ้าโซ่ต้องมีอังเนี่ยนึกเหตุการณ์นึกเหตุอังบุตรทางทอมแมงนึกไปเตาเชนโซ่อะไรจะมองตั้งแต่ดาวไปยังแกหาทานดินึกเหตุตอนตะกาโซ่บุตรทางสารนังกจฮามิจวบเนี่ยแบบเนี่ยไปเถื่อยหอดปูกาโซ่แบบนั้นแต่โซ่จวบเนี่ยแต่โซ่ใบบานนี่ลงใจที่โซ่บุตรทางสาชุบไอ้สารนังกจฮามิแบบนั้นบานเตี้ยตรัสโซจวบอย่างการนาฬิกาตอนตะตรัสโซจวบปดแทงมันตอนชกนะปดแทงสารนังเกจฮามิอย่างจวบเนี่ยจังวิธีแบบนั้นไอท้าทัวเอาขมีได้บัวนักเวียวิโสดบางวิตังหรือท้าอุปเชียได้โลกจ่าอ้อยกำลังจอโลกเต็มตุ่มบะโซดไปยังในขนมวินัยโลกอนุญาตวิธีมวยเตียนบัวโซมวยเตี้ยอ้อยสรุลจินดังเต็มแกหาทำแม่กรันตะมันกาตันิกีตอมตะดาเปวิธีมวยเทียบกับหาธรรมแม่กรันตะคือโซ่แบบกัดโซ่แบบกัดนั่งเมในธรรมไม่เมในธาเปได้ยังโซ่มันบานจวบเนี่ยดึงมันใหญ่เมนปวดแทงจารนังเวยได้ยังไงคือยังไอ้ดอกเคลียมวยมวยตัดไปเนี่ยบางโดยปีธาปวดแทงเนี่ยเบาดาสระอุเตาจึงเท่าดาสระองอันนั้นคาทานคีตอนตะไอดอลเปพลาโมกิเมกรันตะโปดาสอุเตาจึงเท้านังอาซอโมบิมุกก็บีบไปเลื่อนไปบีบไปเลื่ออาตัวกลายอาโซเท้านะไปเลื่อโซเต้าต้องเห็นเสพปุ่นอย่างที่กุบบีบไปเลื่อนไปบัญชีท่าตะอันจึงเท้านี่จะมวยหนังม้วนจวบเนี่ยอันแบบเมกรันตะอันทัดแถมยังตะโซได้ไหมเนี่ยปดแถมหายชุบนะอันเป็นจวบเองปดแถมสารนำเกจฮามิโซแบบนั่งลงใจไม่ยังโซชิโกนะโซสังเขาสามาจิฮิงปฏิโลกโซปดแถมสารนำเกจฮามิจวบนี่จังเคยจวบนี่เลยการโซเขาโซแบบไหนปดแถมสารนำเกจฮามิโซแบบนั่งเขาหายอุปเชียนาโซจวบแบบนั้นคอยลงจากตัวตุลมือสัตว์ใหม่วิธีโซตีปีนี้มันเติร์สโซจวบเตะคือจิกาโซดัดโซมุยกับนัดมุยกับนัดคาทำแม่กระรันตะน้องอัฐกะท้าโลกเลิกปีท้าปตัดเชตียงกัดว่าตรกัดบอดน้องไอ้ดัดเจนปีคืนนี้ให้บ้านเป็นเจนโซยังเติร์สโซทำไมปวดแถมดัดเจนนะสารนำดัดเจนเกจฮามิห้ามจวบ
vị thi khang lơ môn tì mối trang sốt dọc bột đề hàng xa răn năng gây cha bị mặc trò bàn tay vị thi tì bê đế mặt ai sốt cho bệnh là sốt cho vị bà đài khâu rồi chẳng chia trật đăng cái này nâng ô bà chia khmai dân nông bà na chăm ca hâm tà nạ bộ hồn chẳng này cứ vụ lô sốt cho nên lâu đại gian bà đền sâu phải bởi chạc và bật mấy bà riêng sau đấy bột thèm xa răn năng gây cha bị cho bà nê tơ lăng tật đất nhận khlas nó mình đang ăn thèm từ bột thôm mình ăn bột cọp khmai rồi bột thôm sạt nôm ấy nếu đang lời cờ ấy không tha lục trái tha tam lục thứ bột thôm sạt nôm chơi chứ không chứ là về mở riêng mà đang thấu anh buông lang còn sôm trời còn nhưng cô ta đang lại đang khlas tới lục trái đây xa xài đang miên cả buông nhưng mà na cô dây tới ở còn vào đây bạn đang lại nè hay lục trái đây đã tôi chỉ làm bộ kế của đăng lấy đăng tiền mình chỉ làm mà này đăng phát tờ và mình dâng tiền vào sao mình lại buông lại này vì thế thì môi bị chạy xa tiền bẹp nó cái toàn tạ miền nó cái hết miền sọ hàng chóng đó nè cứ dâng tờ số cho cái này cột thì hàng dạ ra năng kia cha mi thì hàng miền dạ ra năng kia cha mi bẹp nè sang cái hàng dạ ra năng kia cha mi à nâng cái hai tha nâng cái hình toàn tạng trở sốt cho bạp nâng đo bêl vì thi mùi tiết đại nhung cân an dây mạnh đi cái hai tha mẹ cơ đoàn tạng cứ sốt đạch đạch ca sốt mẹ cơ đoàn tạng sốt đạch đạch đi cứ ham sốt cho cứ dương sốt thạng bụt thèm xa răn nam kê chá ha mị cứ sốt bạp nâng mình mê sốt cho bê tiền và sân ba ô bê chia nâng sốt cho hai con sơn nó cũng sâu chọc nên chẳng bị bắt ai mình trời thì nhưng cũng đang lại nâng khó nhưng cái này thì lại nâng lại lô lùng chào na to tơ bơm khơi làng chỉ ôp chia kì làng chỉ ôp chia kì tới mình đang lại nâng sâu chọc tới nâng vỡ nè pro ca bô rồi bỏ ra mình đấy cái hai tháng ôp tàu sập thị chấm này cái tàu sập thị trong dây thầm hay trong dây thầm ban thầm mặt hang của ban này nè bộ bị khổ nữa mình chạy ấy từng ngoặc từ từng cùi cọc nhưng mọt co một mọt co bằng co đã hỏi tới sự bây giờ đang cầu còn là đang thắc nhom chọn bốn từng cùi tới cao sợ tới bẹ chụp vào tới cầu xong dây ấy mình chạy như là u thó đi ao tới ôp chia nè sâu đang trời sâu nhạt đang trời buồn là ngày sâu na tụm mê khoan tê sang khối tới tay tay đang trời ao tới luôn ai sâu trời nó cứ là ngày buồn bàn này cái hạt ấy cái tàu sắt thì cứ bò để sắt tập này hàng ôp chia đi ao tới bộ kê thứ trời tại sao mà các bộ lũng nến này ai dụng cao một hệ bộ lũng nến này trời bộ đi sát trang phí bên này thật trời trang phí khang ô bà chia nẹ sâu nông cổ trời luôn xa mà nê ni sao đây chỉ nẹ sâu nẹ cầu nến nẹ cổ sâu trời này và sẵn bà không thầm mùi bà này gà đồ bà tao sật thị vì thả ô bà tao lũng cha thiên lấy ô bà tao mẹn bài trang phí sang xa không khí nè và sẵn bà thuế nó chùm luôn phí đừng bà điểm này mỗi phí nó cao thuế bàn tay ôp dạ sạp đi cho nó ăn thập pi khang ôp dạ sạp đi cho nó ăn thập pi khang hãy thầm mà kháng vì mệt mà lại tham biên mối đi pi thập pi kháng ở này gì pi chấm nốt đi còn dây thang kháng đấy hay là kháng đâu chẳng bên đây thang cả bô sa mà này bà miên ôp chia tầm mối nẹt từ tua sau đi đọt mà thấy nẹt của bà này đúng chưa hà ừ mình mong cuối chung nếu dân sâu tài nó bột thang ra năng cái cha bị tới tầm này ai nhỉ nẹt từ tua nó đọt một thấy nẹt của bạn này tại hôm nay dưới quạt bạc can dây quạt bạc can tham mũi tôi mũi sau ngày này cả vì chạy vì nấy nếu gọi bán này nẹt áo sơn móng nẹt tua móng ban thập pi ăn vô pi sang xa pi thao bờ tao mình men pi nẹt thế mình men chấm luôn pi thế cứ pi này hai đường ra chị đọt để thọ biên màu nó cơ thể đã sát cùng bô sa mà đêm nó làm rồi này ảnh đã từ chụp chào tới vừa rồi thọ chào tới chào chị đặt lá áo sơn mà lên cùng bô sa mà đấy bộ cháu nó phạm rồi bộ mình ấy mặc lên áo thật luôn anh tới ê cả táo mà này ấy bộ táo cứ khang kê phong khang dương phong áo thật tự vi khang số tới cứ trai gầy là bọn để mình muốn làm sao ca tiền là bọn nhưng mà nàng dây rừng bên đây nó cứ nên dây đường cao sao lắm sọc mai chứ chứ tạo nên nhưng mà nàng chạm mơ nó cứ cái thảo sao ban là mùi mùi đi ô bà chia mùi cứ thả chà này áo sao lắm áo sao nàng cùng mùi
nẹt tổ lưng mùi ham pi bột lá men chẳng thể men chẳng thể ô bà tao so thích gần gì pi phai sôm ở nẹt sôm khang của trâu cồn xe này của trâu khang à kru nẹt sôm của trâu chẳng pi nước trâu đôi khi nè bà được khi toàn tạ quất chân đi khỏi toàn tạ bà mẹ còn tạ quất chân mẹ còn tạ ở trâu đôi khi nè ham không mặc hàng tai sầm rạp cả bù vị khổ vinh ê cả tao so thích cứ thả ao tai ôp chia nó sộp nhạt ra bàn này, sầm rạp nhẹ bù bị khổ đi bên tờ tăng quỳ cọc mình mọt ấy xong của bàn này, bù việt đại tông nhẹ bù thì bù bị khổ nữa, bù bị khổ cái hai cái tàu sập thì hai lục hai lục bong từ sừng cây mưa lục bong cho rùm mưa này, bị thay cái tàu sập thì bồn sập tầm một tháng nữa, nơi khăn ông viên đấy, mà đây hạ nhẹ sâu nhạt tệ cho tao ta cam về cha nắng áo từ lô sâu trời sầm rạp nẹt chỗ bùi bị khổ nên quỳ xuống cốc của bàn này. Hơi dương từ sực kê mưa hơn còn pì lục vị chay thầm mình. Miền bê lá à cha chúng luôn pì nẹt sâu ao con sa tầm mũi của bàn này. Ao tầm miền ôp chia rụp nè à cha nẹt sâu đó à cha nẹt sâu nó pì cái đó bay cái đó. Ai sâu banh từ đâu nẹt bùi tầm mình nẹt. Nhớ khơi nè khơi thằng vị ai miền chúng luôn chả. Ê cái táo biết cô chúng luôn chả. Tham mình mấy này gì bị chúng luôn mũi đi. Này gì bị chúng luôn mặc hàng. Nhớ à cha nẹt sâu nó pì của bàn này nó vì lấy. Nhẹ chui sôm nhạt á, chui sôm này lại khó chứ. Sôm mà đông pì mỏng sôm na, tụi mày khoan tê pro này mỏng khang nó bàn pì. Hai bậc khang đấy, nẹ, từ tua cam bố này pì bấy của bạn này, không tận buồn. Nẹ bồ bị khổ nữa, tận nhôm đây tận bồ bị khổ nó từng cuối bì nẹ hơi nẹ sôm, ao mùi cái đấy pì nẹ cái đấy của bạn này. Khơi này chúng luôn bị làm đấy. Bàn tay sôm là thay nẹ sôm nó ở từ từ, bố nẹ khang này ở đây thì bàn hà thì miền sôm đây thì e cả tàu sập thì. Vì thầy cái tao mình dây mùi cốt đấy luôn chẳng. Ê cái tao bây giờ lên dây thầm mùi phần này. Vì thầm mùi phần này cứ vì nơi bà hào nóng nâng. Vì mình dìm nôn chả nóng nhuận nóng nâng. Đôi cà rong chẳng mùi nữa. Mà cà rong bị đăng miên sấy khá nóng nóng. Nhi mà cà rong, nhi mà cà rong. Cà nóng nóng miên sấy khá. Chẳng á. Ê cái tao đủ bà tao cái dây nóng nền chẳng. Mình dìm nôn bì cốt đấy mai dưới mà can nhau thả. Thế bố xa mà nế ô bà tao sẽ thích bàn tập bì nhẹ đấy. Cha mùi con sơn mùi. Ở mẹn chẳng thế vì nó cháy khó hay. Tăng bì nà bì nây mau vì nó cháy khó vì thế không ai chứ. Vì nó cháy khó tam nên sang mà thầy hiếng bật tế hay mà bật tế hay. Mình mẹn chẳng thế tới bật đụt mưa ra thầm mấy. Cứ tha nẹ ao xa lưng mà nẹ. Nẹ tập tuôn đọc mà thấy nẹ của bạn đây và mán của bạn đây ao tập ụ. Kê đẳng bì khá năng tha trâu ụ bà táo sọt thị trâu bồ đất sọt năng bì phần này. Giờ ngày kia bạch dòng sai thế luôn chả. Bà sẵn chỉ là bông bù xa mà nê chẳng áo xa là mình ai chứ. Bà chỉ rô nà áo chá nê. Dường mình ai chứ. Còn xe nó đo một phê nê. Sao làm phép trời mà. Bạn tay ta đã trụt mơ bụi viên ta bụi viên ta trời ọt. Viên của trời dường của trời nó úp vào tàu sắp thị hay. Nhưng cái này dưới sẵn cót ngôn lại nâng. Chọn lại nâng dưới sẵn cót ngôn lại nâng. Bụi dân khâm thà ca này dưới phê nâng. Mình lô chô mơ. Mình nhôm phải dòng vô lên nhôm. Bạn tay mình nằm râu ta nhôm nằm râu lô chẳng. Nhưng mà nà, nì dì cái lấy nó cực cực thà, miên nè xa bàn cực đó. Cái lồn bàn cực đó là bởi cực rùi hơi mấy thế. Tại cái lồn bàn cực đó nè. Nà nâng cực bơ này nè. Cà sôn mẹ cà ròn tạ bò dương nâng cô chì cơm này dọc ngay nè. Phụ quạt sôn chuộp chuộp bộ bộ. Cà sôn mẹ cà ròn tạ chuộp nè. Bột thèm xa nằm cái chá mịn sôn bé nó khó hỏi. Mẹ cà ròn tạ nóng nóng ạ thạ cà thà bên chạy cho bà lò. Bà lây bên chạy cho bà lò hả. Trời sôn đạch bọt. Ta là sổ thạp bột thèm chúc, xã rần nằm chúc, kê cha mị đại đại chắc mà đây. Ta tờ bột thèm xã rần nằm kê cha mị cứ khó khả mong. À nông vì thế bọn nó cơ hết đi, kháng lớn nó bằng cái sổ chúc bột thèm nó, à xó mà nè. Bột thèm xã rần nằm kê cha mị, à nông bờ sốt đại chúc khó, à kháu bờ sốt chúc khó, à mùi kháng lớn sốt chúc, à kháu sốt đại chúc buồn bì dàng. Dạng á, nâng nhóm gần à khơi chơi ông lại nâng, bà anh chị thôi cả lại dây lại nâng từ. Hai ba này dây ông bị thả ta nẹ bù, trừ tìm ấy vinh miên tê nhôm, nóng sọc mai dương bình tì miên chơi, đồ miên chơi xìm bà điểm đi, miên cơ bù này nhai nhai chơi đó nà. Miên hài nê đạ thủng ba, miên lê, miên bọc gọp lùi cạ. Ông sang nhóm gần à mà nẹ, rõ là riêng chọm bù, nâng tờ đồ xì sọc thái nó chọm bù phê. Xòm xòm lối ban đùm bay liền thamai bán bù bàn. Cũng đầm thả cá bụng nóng sọc trong này là cũng bay liên vào nó bụng. Đôi ca chẳng dùng đôi ca chẳng riêng tọc, riêng bay, riêng rôn, hai cái màu cái tròn đài dưới ngay cao tròn cái với ổng bay liên.
đối với câu này rong đang bộ tam phật na thế ai rừng cả bộ nông nông bộ đạo sanh nên nghe hot ao sông là trầm thả này để trở cả bộ chiến nền nông sông mai dần tìm mũi sông mai dần bạch khát rừng sông này phục bà kê mình ăn nuôi nhà tới hàm bộ miền rừng miền đá chúng đi bình bọt chạp cồn cái bộ bà này cho cồn đại ấy miền rừng cái bà chỉ vật bộ sông mai bẹn miền kháng lộc rốt mai bẹn lộc rốt mà bộ thứ mai ở đào lòng vân bộ và cả son bạc kê bạc ấy nên sang ngóng một bộ bạc miền ấy cái chê bị khâu bình bọt thì mình thì tài nó tạo công việc buôn kiếm biết là mùi của cho ngọt ba này từ cắt chào từ ao kia ăn nhà sân mẹ ở kia ăn nhà sân bà phụ ăn nhà mà đây mình ăn nhà bàn tiền từ ăn nhà từng vì về ngày này những từ xôm sân xôm mọi câu nước xôm buôn mà đây ăn nhà sân bà phụ mà đây khi sạp tới nhà nam mua chi nhiệt chỉ thấp ở đây lương câu từng tạo kia ăn nhà sân nên lại nâng lùng cha chỉ ôm chiếc rơi vô lại nâng niệm buôn cái rơi vô lại nâng su sân ta kia ăn nhà nâng bà ở nhà thấy mùi tiết trời mưa tiết ta mày đang chụp tụ toàn ọt bởi chụp tụ toàn phải rót của bài bộ tiết chỉ chào chụp nó mình chi vậy chẳng hạn ta là ca ấy làm cái đây cái bông đá rồi hướng sắp ai cho bộ bàn thì trời đang lấy nó tiết cứ trời từ mưa ta này ai đứng chụp mình chi chụp cái đây cái đám mày ọt bởi mình chụp mình chi cái đây cái đám mày trời đó sai sân ọt ai cho bộ bàn này đang trời từ mưa lại đang ôm chi á tí bay trượt mơ ta kê chế bẹp nol ọt bởi thà chế bẹp nol kê rốt ọt bàn thịt tu nạc lá rau xì chế bẹp kê dân tới kê vô rập ống rốt chào vô rốt chào vô bọt bán ấy màn ảnh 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 còn thật mua hai phía lúc nê bình bọt bà đòi kê rau rừng lô bạch hàng xà ọt bàn nê trời xong lùi kê sân tử rau xì xong kê sân tử rừng nà nà bùi chênh chấm nô tử ok dân còn tra kê nâng đòi hỏi dân bạn ai bố bạn mình chơi bố thế nhôm mình thì mình chỉ bẹo nó cái thật thật bố thôi chẳng mà tham ăn chui thật bố thế nào rồi đứng ở bên trong cái này ở bên tư trong cái vô bốc bên năng lực đem ao thời gian thì trai song nó cái sân môi tiết chỉ bên xe phụ một trai đi chơi cá một trai đi chơi cá to thật phụ kê nó chụp sân to thà kê độ kê chụp đi đầm này năng sân rước ăn ở nhà một kia sân và ra bàn nơi trong đầm này lo rút một bố của bạn tiền ở bạn này rồi sao mày đem miên ta riêng tranh cho bằng mê mê tuộm quật cắt lại thợ bà mà quật mình chọn tôi cho bằng mà giang tôi quật lại sập lồm lõm non nêm bông nêm cái róm à tuộm riêng bao hơi và lồm lõm non nêm cái róm tôi bố bạt lược tuộm tranh từ bờ chia bạt bạt trầy bạt à mê tuộm từ nào hơi đa đầu tôi nó vẽ chỉ vô được một sự cơ mình ta từ đầu đường lục ta phần lực hơi là nguyên thảo luôn ai guru potasana miền bờ chia thập ở đây cô tự luôn luôn phải cùng gặp tu bọn thập bộ bọn ơi ngày cầu tử nè mình trầy đi chỉ ca tăng lái ba mình bạn ăn ở nhà thì không cần à thế được đại thế của mọi buổi và nhặt lại năng tử không cần á chỉ nè chỉ đặt là nó bọn ấy đi khơi nhà rôm quan dây cho người ta khơi nhà rôm đi khơi qua lương lương đi cái rôm lại nó hiện thử ấy đi và đấy không cần á chỉ tự cất hạt to tới cái này luôn về đi chia ra mình chỉ đặt là xong bọn à và nhặt tử hàm bộ kia chẳng tỏ anh cô bình nhạt tới được nông sản hạt bót ham bột bố mà đi chợ cá thì ăn đại kê mình toàn bán cho phi đồng này lại luôn thì rốt đòi bạc cana muối nó cho bọt ở tê bằng chân này thì bà hà chỉ bật tới từng góc nét bàn này rồi đường ra nâng dây cho một màn dây thì cho về đây là phụ một trầy rồi bọt về đi chia nâng chỗ bố về đi chia còn đằng rưỡi nó còn xuống trầy quạt còn xuống tha ta thật đã tôi luôn chẳng bạch và luôn cho một trầy dương tự bố chẳng hỏi phụ đã căn cái đấy cái mình cần được bạn bọn này nè cái tha tê từ cạch chẳng dùng đi ô bì chia cạch đạt đã chui sâu nè nà chui sâu bốn cạch đạt tạm cho bác nó hỏi nè đây đào tua thật vận đây nó bốn từ bạn chẳng dùng đi đến cạch cái đây chẳng mà ô cho bác sao mai muốn cũng mình đi con cũng chưa được lại nó ngô mà nè luôn luôn được gặp tôi con thật nhưng mà nó chỉ đặt là nó có ngay tế và nó có đi chia cao cao tôi tới cái lô kim chỉ đặt là nhưng xong bọn bà nhà tới bà kim ăn nhà tới hàm vô rì cho cả đáng nghe nhôm, hồi nhôm chiêm tre đi chơi cá cứ vô lại đang đai, cái lô sông luôn buông tới luồn, ao buông, đường dây bờ đường lẹ khăn lại nó cũng khăn luôn, thế là nó xây đi, hay chọn buộc chọn ngóp, ao buông tới cất lại đang đai, tới vô luôn nè, mình men chơi tre thứ tam vừa chặt đi, mưa là cái lại đang tới mùi tiết mưa cái lại rô, có sẵn ba rô nó bị thung ngôn, mà tới cào ngóp ấy chẳng rô thung ngôn đấy nó cũng mỏi bụng đây. Tòa thả riêng cài chia sạc sạc bao thỏa mặt đa cả lăng cả hai ai rụt tí tuột ấy thì
bà miền rộp thông ngôn ấy cho mọi người cũng ai bố tiết đã bê trong đoạn mũi tiết trang mơ bán năng chạp bê cũng ai bố đây nhung chạp bê chả riêng chia thị bố hóa tạ kê kê chẳng thử bố con kê kê bài kê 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 oi bán này ở miền chẳng ấy ai mà bố chẳng bố tục kê ngọt kê tức bình tây ông chẳng ấy chẳng nhôm nà đêm biên là bố chả trái cũng rồi bố bởi thầm mà chia chả tạ kà bó ai bố hay nhung hơi từ tiệt cho cả quạt nước mấy con râu dây chầm nhôm mà đặc biệt quạt chỉ riêng chi thị rồi mà quạt nó bách dương thì con tân đông không tư lượng ảnh đông quạt tư cả nhà bẹ chụp bò liềm tân nhà kia mà lượng ảnh quạt đá của mà rồi ấy của mà rồi nhưng mà bên tân điền kia nó ngập bán ấy ở đại bùi bây giờ mọi bùi tên này chẳng là chui luôn ở bàn bởi thà cả lăng cả hai nơi biên ok đá bận bạt bàn cụ chụp bò bàn bận bạt bán trăm cả lăng bận nắng bàn tại bờ mờ phải trâu trâu đã cọp ấy ở đại bùi tê ở đại bùi đại mỏng ở đại bùi mỏng cũng thà lục chất đại hàng ca đại hàng ca bên trong thế cái đại bồ đề bồ hói thôn ghê thôn ai rồng chui luôn anh bán đấy thôn ghê thôn ai để khai cái học liên cô mà liên bài là bồ lần trăm lục tà mà chụp nhau hết không chụp được hết cả người cả làng cả hai miền đang nơi bồ nơi con quan quỳnh bồ tục nó còn được khởi bồ thì lô thật chắc dây lên là bốn con của sơn lên cho chất tục đã trừ ngược tân nam rối tàng mà bồ hà rồi ông chia em đang ao thì kê ao bảy buồn mờn rụng thùng tới đằng bố hải nó mang bắp bố hả sau cổng cát ở nhà nhoa cạo cạo cho cổng cát đua từ tri từ trôm vẽ từ chỉ bờ hai lược bài bờ kê mà dày dày hôn cả con ở quan lược bài bờ kê chụp ảnh bờ kê ai bờ kê ăn chăng ấy ăn bằng chăng ấy bà thả về tận đây đây tu học trai là nhôm bộ bà đại cha cha mọi bố bà kia thì chăm quạt từ hàm bố lại bố thì mà giang thứ bạn đại bạn ấy cùng cả đại liên cùng chế bạn đại bạn cùng cả bộ hỏi bài tập kỹ lưỡng hỏi cả ba này lại nè bây giờ phong miền lẹ miền ba miền lọt trầm trời chẳng anh đang cả thời đi đâu để lại trời trượt mưa bàn rừng lẹ khăn hạt trời miền lưỡi cá trời ở tổ bự chia trời ở thế nước ở miền tê chỉ bắp dọc dưới miền trầm thả sông bà đại nhiên mê khôm mau bà đại nhàn bà đại nhiên này bà đại nhàn mê khôm nước ở mê khôm cái tua qua cái lục bạc từ ngày cầu từ miền cái đây cái đám ấy cả láng hết rồi na sọc sọc mặt mà đủ chẳng chẳng ở cái đằng lư máu sọc bọt nam máu vì mê khô mê sọc nằm máu từ tua squal bị ụp chia chá thứ song đại ca chỉ cứ dùng squal lại can máu và nắng ba này miền đây lưng là nghề miền lôi miền cãi na trợ bò hay na bộ hoạt động liên nhau ở miền tây sau tháng ấy còn là bọt lang miền từ thế bộ và thằng này liên sốt và nó lôi ở cả đang buồn mình thì miền chế và nó buông hai lô của đồ miền chế nữa thì miền cây cái mọi niệm làng chỉ từ cái ọt lược ọt lược ọt trong đại phu cho rồi bùn nhà cao đồ có bé mà thằng ngọc này nó rồi bạn bố đang giang nà đấy về ngày sài cái bồn kia cái miền lê miền bắc mai giờ này dùng rom nừng mà ngồi tại miền liệt anh đi đang rom rom mà nó phát bòn mồi cái rom phát ai sẽ bay cái rom phát được bòn ông tung chứ mà đang cái thứ làm bậy ấy làm bắt được bòn ông tung đấy bây giờ trời tư chia ngày này trời lực đo đồn ta ngày nó chỉ ngày nó chỉ ngày để tới chỉ chập đấy tam tới cứ chỉ ngày để tới được lực đo vì đã bỏ chết cả lại bỏ đủ dương được lực đo cầm nào bồ đề sát cả chưa tuân sai hỏi lô châu phượng đặng bày dầu sai cái hộp nó cả lại bỏ nó sao mày nó vẫn nó bàn dầu rụt tuân sai nó tự lặng tham và chán cái đường ra một thế nữa phụ chôn tương lai na để lực đo cô nô và ca đã bỏ bén tay từ lần vừa phải chậm nó ngày đầu làm cái bộ đồ ra tầng ngóc phụ này đăng tầng lái đăng tay từ lần từ ngày được chạm không thấy nữa ngày đập làm cả ngày bọn ông túng nữa từ lần đó nâng là khơi đo cả lại bọn bọc đẹp chỉ ôp bà bà ra mặt bà ra bày tiền chấm này dương có miên bộ kẹo bà đó đây luôn nọ vì đã bà đó chết từ máy đi mà mình dây nào sẽ dây luôn nọ hàng chiều khiêu chôm phần này có xong là dân màu bộ bà để vọt bọn chăn mò lộ bụi bữa đi nè sẽ là chết bớt nè nè bà lo bọn dây hay điều cô hay nà bồ thị cập bao cha swa ốc nhà ấy nữa cả là hồng cung hay nâng để cho ốc nhà sơn cùi cam chia cào nữa cả là bông chỉ vật bộ phụ kê làm bày chuyện về tập hôm nữa ngày nâng ai đại ngày đại chỉ ngày đại dương mơ tôi phải chán đấy là khơi cụ lộ bà nà na vô bị cái lái nữa ngày nó chỉ ngày chỉ chậm mà chỉ ngày đại dương tới chưa phát ra thì ngày phật ra ngày xế ngày xế ra chỗ chân nam nó chân lòng thì vật chân lòng ấy bao nhiêu phần ngày thì chỉ ngày trời được lật đo vì con ông bà ca đã bỏ vì đã bỏ chết thì
đôi sơn cùi giống rụt cất ở cam chia cám con chất chợ chỉ vật nông chỉ ca chia cha kiện này nhung chia tiền này nhung pro ta ra xa sạch chiêm ra xa thoa chôn chia cam chia cám của màn liền nè cả màu yun thứ bá vẫn á trong cảnh sơn là già bên nông con sẽ chặt đại cho bà cả lẽ bong bên nông khai là paramat ba mươi tiền là ngày nó chỉ ngày được lật đỏ quạt chỉ ngày để từ tập này chứ vì mình chỉ về để dùng để chơi bắn sáu và hôm nay chúng buộc phật ra màu mè ngọc phật ra ngày ấy có phật ra đây vì năng thứ ba chơi được ra vì chẳng này cái trên trôn trôn là lại tôi thì sai đi tạm phải được bọn ông tung chẳng cả nhung dùng mình lại dây mà đó bọn ông tung nó chỉ ngày để từ cái đó lại vì cầm rò miên nè na lẽ bong nhung vì cầm rò miên nè vui đây cầm bắp chấm chả từ ngày nào bắt từ ngày đi nợ chung cái này là dây nháy này nhung ơi và các bạn thích đường like video cả lại bọn tham soi bàn sờ chỉ là lưu sờ lên loạn nơi lúc này chỉ là bây giờ câu niệm sóc này mở bua sam sai lập o năng mưa toàn chỉ là tham đập bay nhẹ thì đấy đập bay nhẹ sợ không bay rụt lên đầy mẹ ở nước mưa chỉ là và điểm cao năng bị chôn mà quá đó nữa còn dù bài dù tượng mò ta ngày buồn năng thế bài mà sại chẳng mò sờ lằng hơi na con anh cô ta na cao sọ của bàn na của con mưa coi này con anh ta na mà sại tới bên kia con còn họt tầng ngày nó sẽ bọt vào mờ vọt nó khá hay còn quý sẽ lặng vì chừng ngày mà nè nơi cơ bài là bọt vọt bộ hợp miền thường ruộng miền ấy xó đang sợi tới lộn lộn dọc tầng ngày nó bọt thường ruộng dọc hay sợ con gọn à khôi có giang này còn và lên chào ngày muốn giờ mà vọt liếm còn quý mới có mặt ló vẹn chế bó mình ló nhóm xô phụ này nhưng mà mình áo bồn câu nó rồi vẹn chế bó đồ lên lòi vậy nhưng từ tôi bảo mà câu bao dương tê không đủ chẳng phê rồi chọi con lo tìm quạt mua cho quạt rồi ngày chẳng con răng tay lên sâu bài tập trời màu chỉ phải chăm của mình bởi kênh đang ngày buộc hay quạt ngày nó có chào lên tiền rồi chọn bàn con lo này nhúng hai bữa thả con mà lo thì con lũ đây sọc dương bên chăng phạm nà thì dụ của chôn có miền lo trên lúc này còn thả lũ lại tịnh lũ vẹn chỉ vỡ hay kì xa lăng tràn tại thả bởi dương từ cất dụ của chôn với năng thì thử ít lát rồi ngày thật rồi bài xoay rồi ngày nhúng mà ta lăng mươi con nhúng ý à thì mình lo đó lũ sao vậy về vẽ cho vô phải thành thành công dương bên trong này chúng ta với mình với ông miền tới với tăng dương tăng kê với bạn này cảm một cuốn lại là tự học rung trận bán được miền rừng miền đại là với chúng tôi sai nhôm đấy nhôm từ đầu này lo mà này. Mà có mình lo đấy mà để dạng môn về ai dạy chân này bà cam là lời của bông là tăng chất cho mùi bọn nấy bọn cụ bò đây này thả trong phần mồ này chỉ cầm năng từ dây thò bây giờ mấy nè sọc tam tala tách mà năng gì ba ba má này to tới chẳng mượn rồi thành không tham biên nè châu rùm cào cào như thế chờ chưa bây giờ này chẳng nữa được khởi đò và xong vì sao mày muốn lúc lẹ bom chứ đó là bây mò lữ thôi bán đôi lúc ăn mà lúc đẹp đôi rồi profile là tham ăn tăng lúc bị óng nhôm score lại thiếu chôm hay nâng hàm chịu và xong rồi mày dừng cung mà đi đi chôm nữa mày lại xe nụ mà chân non cao lại chuồn nám ấy mà chỉ vật bao lố cứ đâm bay chết đang dừng cung mà đang sạt nà mà toa lời đi nè mà toa lời đi mà toàn khơi miền này mà toa lời nè toàn miền là nà đã tam phơi nâng này và là xong rồi mày muốn sợ tơ phơi nâng là bây giờ nực nực đòn lâu ta mà đây về mà đang thả bụi cùng bò lô sạch chiêm bò lô về chỉ điểm một toa lâu ở đây thật bị đạch bụi trong bồn bồn này nực nực lô ta mà lô đây thử lo ôm đôi lô nhôm đây squat lô ọt lô bị ọt nâng ọt ai đò lô thả này ai đò lập an bò bọt bò lô chi chậm nực hình đò bà phong kêu chôm sợ ấy thì chàng kêu chôm sợ ấy thì mình miền bánh hà bà mà này phần là bờ bờ hẻm chiều nó quyết định đi trên kia như ngay mà chụp cục con ta lại nữa con ta lại
Parang do the chap that on that knock hole, a white dot at the bar, and brought the rug for cham with parang team the I green. They sat the long eye. Band you with junk my and drake mine and crowder be crowder, both some lung Japon gay side at the pole maluk matter, my warang and parang side, which I died Japon. Haunter with your dice and green wheat layer, no yellow mong. Cast and green blue tea pin and parang come with a group around you, and I could look mighty. Lại là trụ trạc mai này tâu. Luôn ai với đại tuân nó. Tục tôi cho mùi hít lê em bán. Cái vai dấu Paris bắt tử. Hít lê lao tử lưu. Còn tu ấy phơ nó dấu Paris bắt tử. Đã phải chẳng đọc tọp đọc ấy. Tôi tục tôi nó quên tử. Xong nâng chanh đại dịp bọn đi khá khóng tử. Mai dương miên tử xong ấy nâng cọp và chàng miên. Đại xe đụng mô bị cọp thay một tiết tử. Cô bán ai kê rịch mà. Dẫn cái này ai kê rịch bạp. อ่ะถ้าไอ้เกรดจับมาตามตอนบักไปอยู่นี่อยู่นในประลองประกึ้งน้องๆมาโลอยู่นี่มาต่อเลยนี่หมายยังตอนไอ้เกรดไปอยู่นี่ตอนไอ้เกรดที่ปรางหายจังจังก็ได้สาขาโจรมาโลได้นึกเคยมาซองหมายยังสมัยมุ่งสัตว์ละหมดจังเราไปเลยเธอตามโลกมาเธอตามโลกมาถ้าไปมาโลกได้ nhưng lại đang bỏ bát lốp lá này rồi mới có châu tập quạt rau tập than xua thì lấy nhôm xua nhôm smart trang bên cửa sân ba mai dương rô xua đuôi cả đây chẳng cho thọ thạc si vì lai lan mà nẹm mà cương te vì la miền lùi cả sầm rạp chai sạch chiêm lư thà miền sậy miền bội miền bề vừa lia sầm rạp ấy cục con đấy hay nâng phep chơi tê và đa những đồ thì thà lấy lấy phần năng ạ nông bài chơi bón năng này ai ban phần năng bồn cầu miền lùi miền cả chìm ngư chữ cát co mình miền thần niên sự tập hiệp miền lan chi miền đẹp vị lạ để dần chạy chẳng nè chìm nay chìm nọc cướp cron hay nâng tê và đà mưa khơi thì bàn tay cái tia anh ấy trở lại nữa này anh trở bình nhạt sạp làm bậy tận nhung tơ ọt xuống sông tròn nhung tơ đây nhung lại châu ruộng làm nhung tơ ọt và sân bạc nọc hiệp ba chạy bò nữa cướp khnien ông về lại nữa có tê dương anh thập ở đây chụp hiệp luôn ai cái gì bớt bộ số bài gì chọn miền lùi miền lá đôi cờ rê đôi chụp con đôi sang cặp cua đôi tài văn này chẳng màu đôi hồng cong này chẳng thật hơi sao tê và đá cái mà hai dương vì giờ tè cái mà đập dương là la chồng từ cao tê và đá và nhậm ngọc ngọc ai đó ngạ của ai từ cao tê và đá nhung tờ gạt nhung pro mấy nhung pro để chào nó tờ gạt mà tham em tới cho chúng tôi không bớt mang tới tết tới tới mừng cười mà dạng tới đang tên địa bàn đó cái lùi cái nọ mai cho nam bạn tới mấy từ nhưng nâng mong tới luôn cả ba nơi dục bạch cả một con tập bộ tập bài cả tê và đá đây cả sa mặt tê sa mặt tê vì tê và đá và phết cầu mức hà ra ốp bát tê vì phụ trầy phụ ấy đại miên cả một con tập bộ tập bài cả ô cái hà thả sa mặt tê vì phụ sợ bờ này chui cái hà sa po thì sẽ sa po thì sạ tê vì miệt đá bể đá cả phố bờ tê vì và sa phố cái hà tê vì sạ tê và đá phàm giáng nữa mà đúng này nhôm tự ọt nhổ nhôm mình đã quay sang đầu tư mà đang đang nhổ phải một tư ấy tạm phải giờ một tư giờ giờ đây cho nam chọn bàn phải giờ một tư để cột bàn phần còn tới tê phần na là tha vì lủng bạ về luôn nè vì lủng bạ về dần tới khi son đây ra tha bàn luôn có chơi tới đồng bưng đồng tới bên nhập bên nhà về tới có chơi tới chọn tư tư phần bảo cột sập tới cột tư tê thử bọn chơi đơn phần na đây cũng chọn sập đây tập chất sĩ bài thì phong nơi cho mùi cơm tờ thì sạp thì mà nụ dưới vì lần gồm chắc là nhung nhóm ai xuống nó màn nhung thầm á bên chọc ca lai này dưới vì ca bố xa mà nên ngay à lời nhóm xuống nằm mình tổ tư bài dưới bàn lai nhật hay sân nật nâng ca anh dây thua nâng thần cung nó bàn chất đơn tích nhung xuống là Israel vì muốn vì chỉ cần kêu về Việt Nam để đo lường cho đơn vị là sưu làm tịnh sầm lúa bao nhiêu ông tham ban cho thế chế sai nhung đường ngà bị thua mà đường ấy về chừng ngày bây thời trồng màu này cà lai nhung xuôi cho đơn vị bộ sai mà nhung mai xuôi nó ban nhung đường nào đây cụ đó sai ban tham ăn bỏ sai ấy bất việc mà nhôm mình lụng lên trên châu trọng đạch thoa mà đâu
rương ảo của sao, rương của sao là chất ảo của sao là chất mà của sao còn bốn là mai dây tru tru cho mình dây này cũng vấy đấy nhung sao mà nó sạ sạ hạ cả tàng nhiên là sam bồi vô tàng à sang kha để càng mùi miền này tham ai vậy miền này tha u thò dựng đà đà tới khởi nhận sông tiền dây số giáp nè khởi nhận sông tiền đây anh đây đây chặt ở đất cạn là tụa bọn đó nè hà của sò lên nè sao mà nó xa hạ cả tang bên đây thật sợ bài cứ bên chân nó ca thôi mà chui kê hói sợ bài tiết chạy luôn này mà chạy chất nó ca chui sợ bài chất ạ sang kha rê căng cứ cứ đòi này các bạn bọc luôn này bọc luôn sợ lần khơi tức chỉ hai chị bây giờ luôn ai mà ọt mình chạm bạch nà nà rùi chả nè nâng mà hàng có gió đuông tìm mùi nhưng sợ đập chị khám ai bà nè rồi luôn dây sợi nà ủa bề hà xạ cả tang xây thằng giảm ban vậy chẳng chọc hả chặt trong chuối kế tập bài nông ca chuối tờ để anh ảnh nhiên là sam của vô tang miền bàn nhà các nông nông phong squat bộ cô để cô ao squat vật thổ để trở ao squat vị thi để trở ao ao bẹp na tứ ban phải dòi bằng hot ao bẹp na tứ trở ca ao bẹp na tứ trở đồng trở ca cứ bàn nhà mỗi chỉ đường về vậy nông nông mình mê lần con khạp ấy nâng hàng của sao đuông tìm mùi hả cá rô ngay tại nhóm mê nọt ấy còn thà vì dương bản đăng nhóm chú ý ghê chứ nâng tìm mùi nè đó bị tìm bí sao mà nó xả xả cả tăng tiết đó nè đội như thế này nhiên là xăm và vô tăng đội như thế này xả xăng khá thì càng đô của tôi tích anh đặt kế trong chui trong ấy chẳng đấy, sờ bài nông ca chui đấy bàn tay môn nâng bàn vừa chẳng á, trở bàn kê phải dùng thần, trở bàn cái tường cái cào cái ao cò lên bên cái ao đầm nâng cái bàn luôn này vừa nâng tìm bì sau chỉ là tìm mùi phụ thọ mà đá à vậy để tờ ấy mà để tham bên cả lằng lô tờ kê rôn tràn chỉ hết chặt tung thật sau chỉ là chặt nhưng rồi lấy nâng tìm bì bắn nó không nên bắn nâng ta đâu có tôi ít đi đó tìm bì sao mà nó xạ xạ cả tàng thế đó nè sợ bài nó cà chui thế đây nhiên là vấp và dột táng ạ sang khá để càng khơi cái trong chui dân đáy bàn tay bàn nhà và cọp rồng nóng nắng ọt miền tế mà đây thả ọt và cọp đòi hiệp chạy quay ấy tế thôi bài trầm tàn nó thôi thôi khơi cái nữa nà nà cái cà tục nó chôn cá cái thôi chỉ cà tục thôi nè à na mình đang miệng đại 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 trường na phong với thời gian cả tốt anh còn là tới vừa cho lỏng hai con trẻ đã ao tới tam tam nương tam nương trận từ bây giờ trận nó đại mình ở đây ao đời khôn ai nhặt sang kha để càng bàn tay ọt sạt được nóng này ọt miền tu phải nhà này thàn chậm thu sạt đập nhặt sang kha để càng đập về tị bốn sao mà no sạ thả cả tàng nhiên là vừa vừa dột táng sạ sang kha để càng đăng tập vi anh đặt kê tấu chồng chui kê nông tới tập bài chân nông ca chui tới bàn tay bàn nhà tới chỉ mũi ở việc lư từ nông nông mình miền tết hỏi được bàn kê tường kê tiệt họ chăng này chúng buồn đuông nông chăng đập bẹ buồn đuông trong cào đồ ta đường màu pê kha từ độ sao mà nó chỉ đạo pê kha từ mình men chỉ tập bài nà nà pê tê cầm đặt chân là mờ mờ mà chung hai được biết là ngày nhôm vô lót nhôm thàm ăn mình sợ vô bán đây đường áp bị thóp mình sợ lót đây mà bị vô nhung lắc lại chứ mà giang tới đường áp bị thóp nó bị à là này gì tới được ngay vì cùng bị dọc dư nó bị cua tay dây đường chân lên nó bị xóm nó dây đường ở chân này này là bị dây bị đường bị chạm chân muốn đường chân lên đường trời này đang thàm ăn gì bạn đang cho nhung bị vô nhung bạn đang cái chạm về cái đầu nhôm ai xuống nó mang tiết nhôm mảnh nhôm bọc xua mảnh trời ơi ta mà có sao vậy chỗ bà ô bà chia mặt bồ thì sọt
có là bót mình bỏ đi sạch ta có là bót bố làng ổ bà chiếm bỏ đi sạch có là bót bỏ đi sạch vì viên chơi này nhóm có gian ba nâng mân chi bị khẩu tê ô thò thà ổ bà chiếm nâng cả bố của bố mình làng này bố ở làng thì lộn mên chi bị khẩu ấy đặc biệt lúc tâm bố kế kế còn làng này tìm tia thà chi bị khẩu nơi khăn ông cấp bốn nơi khăn ông vì này bỏ bếp lúc bàn đã ca cầm nọt giang cho bà thà miên tay bị khẩu nọ đại ai cũng bố xa mà này bàn miền tây bị khâu nơi vùng bọ và nó đại ai cũng bố mình chạy bàn nhưng to tài nó nông chỉ bị khâu bao dân bảo bây chia năng buồn mình lang rồi thả buồn lang hay trợ bạt bà chặt lấy chỉ bị khâu đạch bà lại lấy chỉ bị khâu thế nẹo vốn cuộc sâu tam đồng từ chuồn cá thứ cá thì cha thứ cá vọt thứ là một cá lang thứ lui vọt cỏ sáng thì giờ đập mơ như thế bạt cái bạt ấy thứ bà chặt thứ bạt thứ trăng đập mơ ấp chia ra này đập mơ ta chỉ khỏi ấp trăng mai chia ra rồi ta cần đặt luôn anh Isra ấy nè, của cha tây ca hát chân chân, bà nơi con ông vì này bỏ phải đấy, bị thả chào quá nè, đại sư mang cha tây ca như ngay lúc này, còn tai chỉ bị khâu đại bà xa bòn kế nơi du trên kế bên côn được bạt trên kế, trừ cha trên kế trên ấy cái tăng ở nơi một kế chui mưa bầu ổn chấm nuôi của cốt tai còn nọ, mình men chỉ mà chặt quạt nỉ lao, mình men chỉ mà chặt thế nào sao nè, mình men chỉ mà chặt bài tập, mình men chỉ mà chặt bò để sát, mình men chỉ mà chặt lơ sợi tê vì khâu rụng na để trôn màu cào cào nó cũng biến sắt đôi chân lộ lần này vọt cà tì na vọt nó chưa được bỏ bị khâu xong tu từ còn tai rò ca phải chôm rò ca sầm rạch cái ấy môi môi nữa miến trà và này ai chỉ đẹp đam một nứt nào thế bữa thử bạn đi lo ót luôn ai chắc tung như thế nữa thử bạn đi mạnh đấy hai xu mà tệ phi rồi bữa đọp óng và môi óng bầu chắc tục hàng dòng cho còn tai ao lầm ất chứ nó bao miên tạm môi chấm tóc của bạn thì bà bé mày đôi dương bỏ cho nó thì dương bỏ cho nó thọ bay liền nè tập đi liền còn lại tập đi ta mà liền cái hà sập thì rồi bột muối nó lơ tập mà nè nó rồi cào cái nông vật sáng của chị nè này của trời này và tay nó cho bà phải ăn cho này đọc ăn tại hiền muối nó chấm to mặt bàn tiệt hai xu nó hai đại bàn chấm to hai đại bàn chấm to mẹ thằng cái này chấm to cái này chấm to hai cái đại trên bàn này tay của nông chấm to hai đại hai phong cái tiệt hai đại bàn chấm to nó chơi chấm to cho chơi to cho mới đặng ấy sao chứ chấm to không miền này tham ai hay hay bây chấm to ai hay hay phong mà bây giờ chấm to ở hay là phong kẹp rồi thì chấm to thôi của ai nhận miền hay phong thì có bọn chơi chồng tại tham bờ lục chấm to miền hay miền phong xóm cua đo thó anh đang từ tiệt làm năng tiệt mình miền chơi ta sầm rai từ bự chặt tê và sập ngay từ làng chào bác sẽ liên ngọt tổ cái ánh chân non ánh chân non là chạm muốn ban lan mũi chân non ánh nó ra đấy là do làm từ chân làng chào tất cả là bởi giống phôi ở đường bà chết nó phôi sang ngọn mà nhộn đằng lại nó phôi mình đây chân non gạch thắn đối thầm một vật gạch thắn nó chỉ là bà chết nhé còn trai cho mình ăn xuống nó mà cha nó hiền to quá thì còn trai dân tư lòng chỉ là tự lệ tục là tự an thân lúc này nó gió nó ủ thò bà chết rồi sửu đi phôi thắm mờ ta đọc mờ từ bởi vì nó chay là ăn bay mờ chỉ làm mình sạch chúng ta lúc đẩy vót đấy chẳng tư có sang tư và thôi lui và thôi cả tư đặt cái tháp đập mơn đó là con môi tư và về có sáng trầm bảy mơn tư cho nên pi mơn đấy chẳng mau và thôi giờ mòn giờ chiêng on on và thôi đai và thôi thầm hôm rồi cái và thay mới chẳng tư bàn cột đập mơn thì prom thì bồ cầm nó chơi tư thì là ngày khai nó còn nói thì giờ tư thì rồi toàn cột cái nhũ mơi lừa rồi hỏi luôn nè năng của bà ra chặt từ phôi phôi chẳng hạn, nhà bà sanh từ biết làng thì họp chẳng lẽ buồn không? Năng còn dây ở nhiều mặt đằng lại năng thế, việc mình khôi thế đường cả đằng lại. Rồi nơi non cả ta bậc cảnh bọc bồ đề sát đằng buồn, thọ buồn già này thôi bồ đề sát chấm ra nó chấm nói mùi nó buồn già nó cứ thà bồ đề sát rơi lục loạn luôn, bồ đề sát đằng buồn rơi lục loạn kia. Vì thật lúc loạn thì mình thật hay kê rừng khâu tân ông ấy trong dây thật chư cho ai khá nên đợi khá nên chui chạp bằng rộng nên mình thấy lúc đó một phết ham bác có hóa tới đôi lại ham giấy nông niêm bút xa xa nước dương ham giấy lúc ở bên chẳng ấy và bút bằng cái đến oi lúc loạn này nên vì sao khá ban lúc loạn bị khâu xong rồi mày muốn về đây bị khâu xong ở trầm trời nên bàn châu thì chui cắt ở đây nó bị khâu xong lúc mà lưu rừng ra dần lưu rừng ra bụi mọi thật định côn thật nà chết thành giấy. Cái mai mối miên niên mà này quật
chọn bố chú ơi, sợ trầy mẹ nó sợ trầy cái mông thì còn chọn bố chú ơi, còn miền chọn bạn ở đây dễ thế. Còn chọn bố thế bàn tay mẹ ơi đừng bảo. Chọn ta ơi con ca, nếu nó bỏ cây thương mình bàn cái rung mẹ ơi, chọn bố chú ơi trong phía nơi cái mông này. Chọn bố mẹ mẹ, bố bị khổ nấy. Đó là mẹ ơi chờ bà khom, trọng năng thương mẹ dô vào đây tiếng mình thật lành. Dô vào đây tiếng mình thật lành, đồn tà dương vệ đàm thì chạp cài, nếu mình thật lành thì chờ nơi mình thật. Đó là nơi tiếng mình thật lành, thông bản áp ở đây bốn nơi mùi khí nế, đây mùi khí nế. Nơi mùi khí nế tức mình đang thật luôn ai miên cầu này nè. Nơi bàn mùi vào đây, mùi thì dạ mà rao vào đây, chất tụ đạp vào đây tức. Và mà mùi thực chất vào đây, anh thầm nông xuống lấy ta mùi. Bom bom xong ở đây đâu xây bàn tích xong bom tự bua bom xong thả bàn họ ở đây nên chặt lo thả vừa chọn bua hình năng thương mấy tích tự bua cho chạm bom đâu xây đo đây đâu phun mũi tiên vừa phun chọn bua thở ấy nọc này o cái chạm cái thế chọn bua như vậy có tự bua thứ miễn năng thực luôn ai miễn coi nè vì tầm bàn mặc hai nó đằng này nè là về tự bua chọn sầm nạ tê vừa toàn cả tê vừa toàn nó bị khổ lắm cuộc miễn đằng ấy đấy cứ chui bua tới lại chỉ bị khổ này đấy. Đập về bà để bàn thua bàn màn tít sao bà qua chơi thông thời vì khổ cô bà đo vì khổ xong xa mà này được niên để vì toàn đang rơi nó ai già niên nít thừa ấy chứ vì khổ này được thừa ấy thích khôi kê cho mua anh thế vì khổ để vì toàn cần từ đường kê cho mua lỗ mình trong chui nè bà đang chạy mong thằng bà đang chập sắp được thừa ấy chẳng mình của cả bà chập nó đập về nên nó tháo thế nhưng ở bên khỏi ở bàn thừa ấy thì đánh khát mọt khỏi đi thả thế trời được chập sắp hay niềng to bà niềng tha thế nhom mệt bùa từ tề với tội ảnh này bùa từ bề sẵn bùa chọn chập sắc chua bề sẵn có từ chua bề từ bọn đang rưng nè cột bọn đang rưng nè miền rừng nào cột đang lo nó sẽ lắm đằng này bọn đang hẹn nè bản thân dây cà phê cho mấy ó thật tha cột đang niềng đang dây thế là na chưa nhung phụ lùng ngóng bẹp cật đẻ đầy mình toàn dồi lùi bề nó phải chỉ cần thấy bọn đang dây thế chỉ là cà phê cái này ai chứ hai nơi thằng cùi xong xài đầy đôi nhà sọc dừng chứ nghe tôi nhảy cả bật ra cùng vô đây đằng xoay thế to tập ti các bà có tập bọc mờ này này to giờ các bà lo chéo mà quật rồng vì từ về khác từ thời chẳng và thằng còn bật quật bị hai bị ho lại giống giống ở bàn thì là bởi giống bà sang phút của chuyện bàn này về nông phụ từ xa rơi mất bốn tiếng chỉ xoay đằng từ thưa mình hỏi bị khổ xong từ ruột mờ mất bộ pro nữa đào về giống những điên bị xa khác đằng rừng đằng chăm nhưng mà na chui chấm đẹp đây đằng ảo hai vị khổ xong mà phải chung nên quạt chung với những vị khổ này phong ấy phong phải sang phụ nơi cái lăng này đại vàng nồng cả đá rùm một chất đại vàng nồng bàn chất chặt vị khổ này là ai châu từ nóng nên xa khá châu từ chỉ muốn hết từ tiệp mờ tìm đường cái nhưng vô say được nên từ tiệp buông từ tiệp ở vẽ chụp vẽ từ mờ ấy tới điên đấm hà tê ca tăng con tăng qua tăng vì màn khai rộng ngày rộng khai máu lo tăng màn khai muốn bốn nọ rùm cái này có từ tuôn bờ từ hàng chẳng mày nào của kỳ ảnh đằng bàn niềng xa khác đằng rừng nó bậc cao prapa thanh niên miền co tăng bị muôn buồn lẽ cả đằng đây nó cả buồn nó bán thợ tê cậu bán chui rừng đằng bàn mà niềng xa khác thọ lục là lục loan rừng bị khổ xa mà đây chẳng này trong bài thập bẩm bị xa của thọ lọt đáy anh ta đã bận được cái xe thấy của thọ lọt đáy và là tham chất lượng bởi chia xây thế này có bạn sau cà ri và bột bệnh là biến mà bài chỉ bị đôi chân nằm nè mà đâu bị đôi chân nằm nữa có thật lập lúc loan rừng thì không giảm này tại bộ xe máy của bạn là sao cà rì nâng dây đi chọc thì không xóa buộc trào mình tên chiếc máy bệnh tiết sắp tập đàn hòn liếp giờ cà rạ đại bệnh chiếc tâm lúc mà rõ thì không xóa nó miễn ảnh khoa thì mà có thể quát cà nó quát chiếc lại chạc bọt khi mà hàm này nếp tình tiết đồ là trăm chẳng hẹn tại mẹ hàm này đã cho nó có cái đôi chân được làm đây chẳng thể còn những chiêm hàm nái có chi đặt lá nòng bộ đặt lá có tầm độ rong thì khổ song thứ nẹt sọc có tơ tam long thứ đập về bộ nẹt buộc ra đặt lá này cái đặt lá này bẻ này bộ ạ chè bộ những cái chân này bên đằng thứ bên không biết bao lâu bộ này thứ chặt chỉ bộ rốt châu vót chặt chỉ bộ rốt châu vót mình đang chạy chân nào thế này bao lâu mình được bên đây chứ đập về châu vót mình được bên đây mình đang chân nào chân đây chứ mùi thật thơm chè bàn trâu mùi thật thơm cho bàn trâu bộ hơi thở đầy lừa bà la có miên bộ hơi thở ăn lừa có miên bị khổ sóng đăng thương mình đăng tất cả cái này được việc dương duôn thay nó là như thế này mình đang quỳ về cho mình cố bơm bơm chị ở chuôi phong thương mình tơ vào cho lòng thì bây giờ mình đẩy đánh chân gió điện thương mình chứ bơm chị cố hiện xa một cái lại nè sơn đất nè trẻ đang làm thương mình
mà đây bọn là bằng cách của bốn mùi thôi râu bằng thế ra chỉ bằng đại tục chất một hót đại kê tự tu sủa bằng bờ bằng bầy ông đặt tầng nắng bởi đi chia nơi tầng nắng hai hà bị khổ xong tầng quá cho một xua xùm nua cho một xua xùm nua nhớ cái này cho một xua xùm nua mà đó mà nẹ cho xua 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 cả lại ná đại dương ảnh đang thả phụ để được thành đó cái ta của một bằng riêng chẳng mạch xua của một bằng riêng chẳng mạch em nó chơi sao đi bột bằng riêng chứ bằng riêng cho ta được luôn ai vô là về lộn đang lộn mò này à bà bột bằng riêng giáng từ nòng đầu đấy từ cho hà nọ bà mà nẹt tiêm nọ bột bằng riêng mà bị chảo trái ở toàn prapa trái thì mới cho cái này đó về truột mở o tới đăng tháp bộ nít men thì mà cha là thẹt khóc vì mì khóc vì mì lên prea và máu sắc o tới đã tu toàn o tới bạn phải chia chuối nó không giống cho lõm bệnh mầm trong bên đồng mỏng đang tụt dần mình có chết là rung rương mà toàn lời năng tới mà có miên có hoa lụt loan nô ai dương mình chọi có hoa đang rương ở mình có hoa đang tới cho cái này dương chỉ công tu được bao lâu của dương về mình toàn o cái này nó nếu bây giờ chỉ công lại của quan tư lại là của việt ban của việt bình mỏng bà mình ơi nếu sọc đang rương thế về bà đài những thời ta đang vừa chợt tới miền na lừa ná của bà đài vò bên tập bên tây nhưng to thằng phụ này sẽ đóng chui đấy, to thì nhôm chui đấy, nhôm chui mưa luôn, khâu tha, ao na có tra trượt mưa đấy, vì sao em thấy nhôm thế? Bàn tay ao miền chi vừa thoa, miền xa là thoa nông, mà chỉ tao rơi được không thằng nào ấy. Nếu không nông cạch bùa nó bỏ bỏ đi sát, tao miền môi nó bỏ đi sát, tao chui xa đường luôn, và mình giang tay lôm trong của tôi chỉ đợi tham ăn, tao bán nhôm chui xa lại ta, mà không thằng miền nhôm chứ, phải làm phải cầu từ đấy, là vì miền nhôm mới được giàu rú lắm ấy. Miền kê miền ai nó đầy chè thiệt tập bạc thọ bọc kê nó về chè mà lưỡi ai nó ai cái này đại bạn kê bạn ai chủ dịch vô người ta về còn rừng tạch mà thà công miền vô mới ok rùa luôn mà miền chẳng đại này nhú mà đúng mà làm chơi lẹ băng cái tên gì tròn chẳng ai nhú bạn vô mà không sao máy đang tên gì lẹ băng cái tên mình đi khởi nhôm mà đấy còn dây điểm đàm nên từ ngày muộn còn mà là cầm điểm đàm người ta mà cả đây à phải điểm đàm thì nhôm mới mà bục ra còn ngon tụi điểm đàm mới còn được bằng này u đường ngày muộn được không phải không thằng pin bên chân nam muộn pin chân nam muộn cái pin mặt bàn thì chưa đồ mà lại là hai rôm sọc ta lấy bên đấy thế có tăng chất ra thì mấy vậy mà dần hình hoặc Việt Nam miền ấy trong đôi idol bọc luôn này trong thời bạc đâu còn đang chẳng mấy anh nhóm á còn là cầm đặt bọc luôn này trong thời chẳng miền được ấy từ sai mong thì bạch điểm đám đấy nhóm bạch điểm đám ấy mà còn đang tập năng này mình điểm đám chẳng hơi địch cả tục này nà rùi nhà rìa nà cả được mấy cái thả anh ai thử dân bàn tiên bên chẳng ấy nè mà đó là mày đi cho là đọt đầy đọt chương thì đá cho một gram tới nhé cho xú người ta là phụ nè xuất lắm rồi to là chân tích với ta là tuần chơi đấy mò lò cái chuột đấy nè nhưng to là cà nhân yêu đấy không có khó thế là lấy chụp thơ thôi hay thế là con này sản bài dương tuân chỉ đi bộ mình đang ngày đôi duôn na cái phần lòng thôi khăm ái đấy quân đang xây thì mình xong cô mình treo thành nó cả nam chỉ đặt ra thế ô mấy nó nhô mà thưa mà nhưng mình chợp bàn anh dây video là sọc tiền mẹ ra phần đang nghe miền cài miền slow tam nông nhổm bàn cài làm giống như chuẩn dương ngồi mình nhôm có thấy cái na trơ ca này là o bồi sốt ấy na rồi tha cổ say cầm ru say vì say vì xa lên nó cũng say tên nhôm cô tham gia bây giờ dập đại còn là tăng chất thôi là o chứ nhưng mà đang coi nhôm đang sẵn chắc đôi chuyện dây lên chưa đấy tham gia lại mọi vụ hơi chậm về cầu tiết nhôm bên đây trơ ca số chậm số về cầu tiết mà đang coi liên nhôm